Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya zati báiyain ókkol, aijja kessú hotá hoó zadde ARSAr tarikor uore. Ki hóbor gán ki buli hoilé, añára cúrut foijjonto decólla buliyóre ARSA no bointe foijjonto, bout age foijjonto añára decólla báfa báfar maze bout foicá hori hóssa goijjí de. Montor añára de asé andá suke dhuk mariyóre honimikká kul no fai de. Añára uggúa bála tonzim tuaiyí de, montor de asé tuai no fai. ARSA no bointe foijjonto. Tóile ARSA boniyóre ek cómoi kúb siniyar manúic RSO mastor Zafor bái ehóno zane asó. Nakkásar maze Házu Barizar bútore birisor agottí uggúa boiçók goijjílam de, monot asé né tuáñttí? Toi boiçók íbar maze ARSAr ekkán hotá hoilá de, ARSAttí uggúa gom fistol uddúa nái de manúic, ARSAye keéngorí decólla, decór azadilla tíai faribó, uggúa dhaháitor héddur uddúa kuwot nái de manúic. Te héndilla hotá uggúa hoilá de ARSAr. Tóile añára aziya bout paáthi maáthi duñillam. Duñriyóre ARSAyettí uggúa dhaháitor héddur kuwot uddúa nái de manúic. Tóile ARSAye keéngorí mumikká théli zaiba ború héen uggúa hotá hoilá. Tóile bout din foijjonto añára duñra duñri goijjílam, añáráttu ze foicágin añára forottú ARSAlla buliyóre añára duñra duñrir maze ze zettí faittí hái felaiyí. Bekkúne zanodde hotá. Uggúa Háfes Rahámotullah buli hoiyóre tagorí Lengiyar fúañre duñitto de, te loi giyé 27 házar tiañ riyal. Pakistánor Nurullaye 36,300 otóba noóile 350 baça loiyóre zeddúr aiccé, hísab goríyoré híbare dilam de hédun. Riyal 36,300 otóba 350 eddúr. Óile RSOr uggúa moloi Sadekul Islam né ki nam, uggúa híbare thím sóbusó sáte añáráttu decólla buli añárar nizor rotór hamani honikiyór uggúa bekar foicá noó, iín añárar nizor rotór hamani dilam de foicá yá. Tóile báiye ogel goidé hodún 4,000 hotó tiañ riyal. Tóile híbar ibá 7,000 né na otóba 4,000 híbattí híbar ibá kessú usol goijjílam, Indiyattí uggúa manúic dóriyoré. Biros haçi di kessú tiañ niyalailam. Eggúa gelgói. Le ar uggúa baki tiañ añára ekkuare tulílam de, saman diyo buli hoi, gorainna 5,000 tiañ dóre añára riyal tulílam de. Aññí foijjonto óite kes 5,000 tiañ dóre dilam de tiañ íba. Kessú tiañ háiye ehóno tomburú rocid, ehóno hómus gunar maze asó. Báiyain, ekkeda Allaye ki, are dórile Allaye ki kuwot de de yían, ekkeda Ruáingga koumoré dehá modde añára hodún eddur honó elóndar manúic ó noó, montor are Allaye sailé, Allaré dóille, Allaye ki kuwot de de yían, ARSAr ekkeda tarikor uore boyan goró modde báiyain, zeduggún añárar duniyait tamam, zeduggún añárar Ruáingga báiyain ókkol asó, tuáñra ekkeda zanibálla hotá modde, hás gorí decólla buliyóre, hodún foicá añára hóssa goijjí de háibe loggói ekkeda tuáñrare buzá modde, aññí foijjonto óite Ruáingga maincé honó aijja Arkánor zobinolla buliyóre añára mehénnot no gorí de no, Arkánor zobinolla buliyóre añárattí fen no furedde no, iín añára hóros goijjí de foicá híin deháidde. Tóile zibá ehón tomburú roci zibá asé, híba ehóno Saudi Arob asé, zaníyo asé. Híbaye añárar tiañgín, ze tiañgín hái felaiyé, añára addo goittó no de híbaye, ek bacó, añára gudúa manúic no híin. 100 otóba 300 uore manúic asé. 5,000 tiañ riyal, 5,000 tiañ dóre añárattú loiyé de, loiyóre hé tiañ hoçé giyé, iín ó no zani, íbare hoilé añárattú tuáñra añáre ki tiañ diyó, hoiba uldha zagói. Yían zaga de asé, endilla zaga de, Saudi Arob hoó de, yían endilla zaga de. Eçé siyasot miyasot iín gorí no fare de zaga, tobo añára himmot gorí goríyoré e decólla buli báfi báfi añára hodún amam manúic, añára hodún edún ar zonottí forothái gorí soli de manúic ó no, uzu manúic añára. Tóile añára tiañ uá tulí de hálla, ze uggúa jamaat añáráttu sóiyi usólor uore Ataullah tará, Háfez Ataullah tará mari baade añára e tiañ uá tulílam de, añára sóiyi jamaat. Tóile hé tiañ uá hóros hoçé goijjé tará, RSO jamaator uore hóros gorédde dekílam hoçé, zibá uggúa Forotha gorédde Nosorulla buli ó hítarar hórosa gorédde, ARSAr honó thiañ no der. Te héçe bútore thiañ abbar thiañ híba sum di añára niyoli de ailam. ARSA Nosorullar de añára bála sini de manúic, Nosorulla duwá saiyó. Uggúa Lengga Nosorulla Pakistanor, ar uggúa añárar Arkanor Nosorulla, Forothai Nosorulla, yá uggúa. Uggúalla ubáye añárar saman dibo buli hoiyóre, Arkanor zobinot gólai dibo buli hoi, zibá Lengga Nosorulla asé Pakistanor, ibá Afganor. Hétti niyalai diyé hénten hoiyé, añára fisottú fúnilam de. E to e forothai gorí, híba añárattú thiañ híba kessú hái félai loiya. 36,300 otóba 350 óibo. Toi añára bicí mehénnot añára goijjílam de, uggúa sóiyi zamat Allaye laffa faibó né buliyóre añára híyanolla báiyain tamam Arkanor maincóre aziya añáre kessú maincé dofa dofa kessú tuáñrar boyan ókkol zahér goró na, héndilla kessú maincé hotá hoóde yíanor uore hoóidde báiyain. Añára honó duk no gorí de no, e foijjonto yó Arkanor zobinolla buli añára hosto no gorí de no, foicá hóssa no gorí de no, bicí foicá añára hóssa goijjí Arkanor zobinolla. Tóile héndilla ibá añárar Arifor Solim sáb asé, aziya honó bonnai gorór modde no, híba ó fúnibo, íbar maincé ó fúnibo. Híballa ze foicá gín añára hóssa goijjí, hás gorí añárar foicár luksani dehá modde. Híbar foicár hísafe dona hédun foicá añára hóssa goijjí híballa yó. Akér anzam Allaye uggúa wahámot nái de héndilla uggúa zamat, ibá ARSAr zamat Allaye kayem goijjé añárar wotónor maijjé. Ibálla buliyóre montore foicá, ibáye añárattú hé foicá hín dákka foicá loon no fa. Zaré di teká félaiye, zaré di teká félaiye. Tóile uggúa ar uggúa duniyair maijjé saman de buli hoi uggúa forothai goríyoré añárattú Lengga hoóidde ibá Sudani. Ite uggúa hái félaiye 27 házar thiañ, híte uggúa hái félaiye. Ín bekkún riyal thiañ hár diya. Tóile laásottú zaiyóre de asé añárar decóre, añárar wotónor siyasiré, añárar decór hímmotoré laásottú zaiyóre ibáre beccés gorí hone diyé buli hoilé, zibá Wakaruddinor bái Rezauddin asé. ARSAre montor añára tháai dilam de ekkuwar tobá gorí félaiye buli ARSAre. Har hotár uore? Ibá zibá Rezauddinor ek hotár uore. Ibár maijjé aziya honó Nurusalam sáb no, honó Dhaktor Yunus no, honó Thungki no, honó aziya Mistar Suimong no, aziya zedukkún añárar New Zealand or óite zedukkún asé, iín honíkor ekkán duic nodir montor. Añárar zibá Zirifuang maijjé zibá uggúa añárar rifujiri óite foijjonto óite, añárar ARSAr kuwot foijjonto óite, kuware dóngco gorí hone dilo de. Ekmatro zibá mastor Wakaruddinor bái Rezauddin asé. Ite zettór añárar decór maijjé ARSAr uore zettór uggúa dákka félaiye, e Bangladecór maijjé Dhakar maijjé aññí miting goijjí, bála itará mocora diyé Bangladece. Toi mitinor maijjé ibáye honó aziya sur gorí hoiyé de no, mitinor maijjé hoiyé de 2 din otóba 3 din baade zaiyóre Zirifuangor maijjé ARSAr de asé, ziyán ekkán tarár harhána accíl, yíanoré mariyóre, kuware rifujir kemp óite bekkún fura diyóre dóngco hone gorá failo, ekmatro Rezauddine. Hotágan hoitó saidde báiyain, aziya nizoré dui tuli de no, añárar ziínolla goijjílam, iínoré honó aziya uikká hoóidde no, Allaye kuwot haré diyé de hone ki gorí fare de. Tóile hédun dóngco gorí baade yó héঁtte ARSAttú honó kuwot no accíl. Éçe uoró dákka félaiyóre baade de asé zibá Abul Kalam accíl, Abul Kalame kessú sá saman loiyóre te uggúa dóngco goilló dákka mari. Yá maincé uggúa dhéikala goré Abul Kalam Azad buli hoiyóre zibá accíl, e tennínottú uçiyóre de asé, tenninor maijjé añárar fúañra, añárar gurufot accíl de manúic de. Tóile híte Abul Kalam manúic himmot ola accíl, montor tar bútore de asé sóiyi imandari no accíl de yían hétte loti añára ek hátkana zaniyó faittám. Toi Allaye de asé e ARSAr zomatoré aziya edúkkun goirottí dhum mariyóre uçí, edún mur fanittí dhum mari uçí Allaye de asé, Allaré dóijje de Háfez Ataullaye barbar hoó. Tuáñra zendilla goríba goró goi, asól girosóre añára de asé híbare dóri roiyí de, héen uggúa hotá hoói báiye. Montor hé Allaye de asé ARSAr jamaatore aziya edúggun meénnot gorónor foreyó aziya ARSAr jamaatore ítara kessú maincé ahál niyote decór azadilla búliyoré ARSAr jamaat tíyaiyé dé báiyain ókkol, zedún Ruáingga zati báiyain ókkol asó, aziya ibáre hodún keñçattí siriyoré de asé Allaye ibáre jamaat ibáre Arkánor azadilla búliyoré ibáre de asé Allaye suk tuli saiyé, eká sinta goró goi. Héçe uore aró forikká goródde ibáre Bangladece ebbere hánna sún mosong hár uore ibáre dóriyoré de asé, ya uggúa ibáre sáñza hára. Duniyaye dehór montor tobó ibáye no no hoór, aññí Arkánor zobinolla buli aññí tíyaiyí de ibá honikka tíyaiyí de no, Arkánor zobinot sína aññí lagai diyí de. Montor hotá yíanor maze e foijjonto yó roiyé, Allaye ibáre de asé beci ya ki mani kuwot diyé, Allaye de asé añárar zedúkkun añárar Moloi Mustak foijjonto óite, Háfez Ataulla foijjonto óite, Cek Burhán foijjonto óite, añárattú zedúkkun héndilla, Moloi Háled foijjonto óite, zedúkkun aró aró héndilla komandar cífor manúic ókkol, alem ulama ókkol asó, mastor ókkol asó, zedúkkun añárar fous ókkol asó, bekkúnolla añára montor rait din fottí nomásor maze Allaye de asé añárar wotónor ekkán azadilla buli añára dua gorát así, montor usila Allaye de asé tuáñrare diyé de yían. Montor hé dinor uottí zedúkkun añára tuáñra nizor manúic ókkol asó, bekkúnore hoódde zodi foicá horir uore laloc gorí, montor tuáñrar dilore zodi ek nukta borabor zodi bigiri zogói de óito gile Allar rahámot eçe bútore no aibó, añára beca beci foicá hóssa goijjí inor maze montor átaiyóre de asé añára gósoi jomar lon no fai. Decótti aziya 88 bosór ruza kuribár din añára tabbe háittilam de Andangor maze, hé tabbe haçi 88 bosór, ze bosór ruza kuribár din eta hókgoler hé din musolmanor maiyafuaindóre lagai diyóre, gañtiyólare lagai diyé, hé tabbe hín haçiyóre añára de asé deci de, hé din loti e decólla buli ki meénnot gorí de, e dec gorí gorí ki meénnot gorí de, hoçé gum, hoçé ki, bas ottór maze endilla dó asé de, guñça raite rait borabor, dine din borabor gúm no zaiyóre, e decólla buliyóre, e wotónolla buliyóre, añára endilla nizor foicá hóssa gorí gorí honikkottí eçe bútore zedún duñra duñri goijjí, añára eçe bútore ek ottó bát uggúa fanor foicá honikkottí no loi, nizor hamanir foicá diyóre añára duñjilam de manúic. Montor e foijjonto yó así, Allaye de asé etodin baade báiyain ókkol zedúkkun añára Ruáingga koum ókkol asó, zarátti wotónor furani asé, hotá edúkkun gúraiyóre hotá hoónor mani, wotónor furani zarátti asé, ARSAr jamaatorolla foicá hóssa goró, tarálla meénnot goró, tarálla dua goró. Hattá ke endilla hoiyé de alem ulama ókkol asé, itará de asé añáráre Kuran Córifottí, itará de asé kerat ókkol niyalaiyóre de asé, itará fotowa zari gorí endilla addú niyalaiyé de hoóde Arkánor zobinor maze ARSAr jamaator manúic ókkol laimme de, itará hoóde jahannami. Hoóde manúic mari féledde, manúic maradde, iín de asé itará jahannami. Hone hoiló de oinno tonzimor maincé. Itará jahannami, Arkánor zominor lamite hókumotor oddó kuwot óile tarattú uwa foitto, uwa foribó, toi Arkánor zobinor lami faribó de. Montor manúic ehóno zane asé hín, hodún moloi ókkole hoi fotowa diyé de. Moloi ókkole, hé moloi ókkol tuáñrare hoidde, honno honno icá goró. Añár Arkan, añár Arkan en goittá de moloi hín ókkola, nam dóra no zar. Añár Arkan, añár Ruáingga en goittá de moloi hín ókkol. Eçé añára mojolícot no boiyí de, en hono mojolíc nái. Kiyólla añára hín zani de, tuáñra hoóila de, aijja hé ARSAre laçí cúça loi, uggúa gar gonji loi, ar ya ARSAre, ARSAye Allaré dóijje de, Allaye taráre kuwot diyé né no diyé yián ekkán báfi saibálla buliyóre báiyain ókkol, zedúkkun añárar Arkani báiyain ókkol asó, bekkúne buzíbálla hotá hoóidde, ARSAr jamaatore ibár maze zodi tuáñra e jamat ibáre ziín añáráre thaai gola diyóre murubbiyana gorédde manúic asé, itarar hotár uore mongo óiyoré zodi Arsar jamat ibáre eri diyé hoilé, Arkanor zobinolla buli ar báfibella héndilla eggúa maiyafua biyaiyé de yíano dehá nozar. Héndilla himmot zuribo de dehá nozar. Héndilla foicár uore lalsi nogorí zeddúr añárar amir ókkol añárar jamator nam di diyóre decór azadilla buli mori giyé ne bana foicálla buli óre mongo óiye de, foicár uore lalos goijjé de ekkena dekkí de. Ar oinno kessú no dekí e foijjonto yó. Buijjó né? Toi yíanolla hoóidde aziya zibá Rezauddin, Rezauddin, Rezauddin ziín asé, iínolla buli añárar zibá Háfez Solim tará asó Saindafarar. Montor e foijjonto yó cóitan ókkol loiyóre tuáñra de asé duñri duñri aziya Arsar hodukkún tuúmot lagai lagai honíkiyóre honó aziya gail gucúl diddo no, añára iín no gorí. Allaye tuáñráre eddúror maijjé Allaye hédayet douk. Zeddúr añárar alem ulama ókkol asé, montor di asé, ze foicá há diyó zará cíkkata manúic, holom dóijja manúic asé, itará gulai gulai zeéngorí fare héngorí foicá há de forathai gorí gorí hotá hoódde hítara Arsare nosaádde, geéngendha gorédde tará. Toi yíanolla báiyain, gurufór maijjé kessú hotábattara hoibélla, yían edúkkun hoónor maáni Arkanor zobinolla buli decótti niyoli aiccé dé maincór bútore yó decólla buli óre duk nogorédde manúic hom, foicá hóssa nogorédde manúic hom. Eçé bútore kessú manúic de asé nodedde tará, kessú duk nogorédde, kessú soli firi faredde, hé maincé nogoillé yó montor zobinolla buli óre meénnot nogorédde manúic decótti niyoli dé maincór bútore kúb hom. Bekkúne gorér, decólla báfa sinta bekkúne gorér, híyan deháidde báiyain, bekkúne gorér. Montor Arsar jamat ibár endilla eggúa jamat, añára báiyain ókkol ze ze dún hoiyúm hoiyúm, boóut dhoilla maincé de asé, hotábattara hoór. Montor e jamat ibáre añára zedin eri di félaiyum, Arkanor zobin hédin añára tíyal goi giyói de yían mone goijjó. Ar de asé zará Arsar jamator amir ókkol asó, zedún komandar ókkol asó, bekkúnor hotá hoóidde, tuáñra zedin foicár uore lalsi óiyoré goríyoré tuáñra zedún héçe bútore cíkkata mastor moloi ín tó bekkún asó. Foicár uore lalsi gorí zodi kiling hala goródde óito gile Arsar jamat ibá mombati zeén furiyóre hóri zagói, endá assé gorí boi zaibói de, tuáñra óto no aibá. Ze Allaré Háfez Ataullaye ze Allaré dóijje, hé Allaré bekkúne de asé, añárar Arkanor zobin zetodin azadi no fai, etodin de asé, yíanor uore tuáñra mozbut óiyoré táiba buli, tiki tákiba buli, foicár uore lalsi nogorí, zedukkún komandar ókkol banai diyé, iínoré de asé, foicá gorí lalos nogorí de asé, nizor azadilla buli óre meénnot goríba de yían, hás gorí honó aziya tuáñráre bonnai gorí hoóidde no. Sár me muúntu yó héndilla Allaye de asé, zendilla banai diyé, héndilla tiki táiba buli óre yíanor ekkán acá borosa gorír. Añára barbar hotá hoóide, kiyólla añára zobinolla buli óre bicí meénnot goijjí de manúic, aziya parthi marthi no goittí foijjonto añára báfa iín loi óre de asé añára así de manúic. Hétolla hoóidde añárattú zetodinor maijjé aijja tuáñra hoóde barbar manúic ibáye hotá hoitó hoóde, tarár íkkar hotá hoó, añárar fukor lainor hotá no hoó, fukor lainor no. Allaye goríbo de, gorí dibo de yían añárattú zetodin añárar Mondhuye faingoré de zaga ottí Ondain foijjonto óite, Tindiyar border foijjonto óite, e zaga yían zetodin añára kúla gorí no fari, open añárattú fosimor lain ibá, fanir lain ibá kiliyar gorí zetodin no fari, etodin añárar Arkanor zobinolla kúbe hoctho óibo. Kiyólla Bangladec gorí yíanor maijjé kúb pablike kúb tuwaijjo gorér añárálla, montor zendilla tuwaijjo gorér, héçe bútore héndilla hóraf manúic ó asé din Bangladecót. Aijja ehóno Bangladecór bodnami gorídde no. Ze hókumot asé, zin sasóijja ókkol asé, iíne ekkán forisót no raké de manúic foicá dile. Yíanolla hoóidde añárar eriyattú zetodin añára zaga, fanir laine zaga kiliyar gorí no fari, kiyá iín añárattú iín duñra duñri goittí goittí añáriya kessú asé de yíanolla hoóidde. Oto aziya héndilla añára rasta kiliyar aijjó gorí no fari buli óre Aziya de asé añáráttu Saira farar maze hodún musolmane Mog, musolman Mog hoiyé de híine de asé aziya keén manúic añárar báiyore de asé dóri dilo de. Zodi kiliyar táito, Mog adde Mog bagi, sinda mari mari inore zetodin añára fosimor mura ibátti far gorai no fari fukor kule, etodin añárar azadi no aibo. Kiyá añárare Mog ine ze duk diye, añárar musolmanor tabbe ókkole ze duk diye, Mog adde tabbe in bec kom nái. Hétolla báiyain ókkol, bekkúne dua goró, Allaye de asé añárar ARSAr jamaatolla. In aziya tuáñrare zedúkun aññí dehái dilam, añárar hodún foicá añára hóssa goijjí de, hodún foicá forothái gorí gorí, e ARSAr namor uore endilla goríyum, ón goríyum, en goríyum, itaráre hottí loiba de tuáñra saman, zibá giya Pakistanor lengga Nosorullah hoóir. Ehóno zana asé, foicá di di, ina harátottú goni di, ino asé. Toi añáráre hoódde hoódde, tuáñráre hoódde, Arkanor zobinor maze taráre honnánti saman tuli diyum de, ziyánti dói yánti loiyum de, en hoilam de, íba bekkún asó, añára 150 manúic bekkún así. Ziyánti dói siyánti loi fariyum, en hoilam de, íba añára hoilam. Montor thiañ ó marile kuara hañzi giyói. Te tolla hoidde báiyain ókkol, bicí mehénnot añára yó goijjí, bicí foicá hóssa goijjí, honó aññí ezzonor namor uore no, añára foicá hóssa no gorí de no, e zobinolla buli zedún foicá añára dukkór foicá hái félaiye maincé. Montor añára ARSAr jamaator lob fai baade háiye de na, ARSAr jamaatore dir buli hoi háiye de ya. Zibá e Saudi Arobor hómus gunar maze zibá Rocita asé, Rocita ze thiañ ó añárattú háiye, ibá añárar namor uore tuliyóre añára fisottí asé gorí algoi giyói de, ehóno zana asé, ar ibáye ehóno fúner in, hár gurufór maze ibáye fúnibo de manúic, buijjó né? Héndilla héndilla foicá ókkol añárar foicá luksani óiye de asé. E zobinolla añárar e dukkór hamani, e mehénnotor hamani, honíkiyottí uggúa fañs sair ana foicá añára uggúa bañra thiañ honíkiyottí loi de no. In añára zone 5000 thiañ dóre, 5000 riyalor dóre dilam de thiañ ibá. Toi e thiañ ókkol añára luksani, ze zikká faiyé ikká háiye, montor de asé, añára jamaator Allaye de asé, etodin baade añárar jamaator aga gujja yó lot faiyí, montor de asé, etodin baade añára híbar bekkún gura thiañ Allaye de asé, híbar muúmikká uggúa dó asé, aziya honó ekkán honíkiyóre endilla ór, ondilla ór, híinor bodnami gorí dó no, Allaye de asé, ARSAr jamaatore zeddúr modot sodot gorá foré, eddúr honíkiye goijjé dé no. Ibá Allaye gorí diyé, Allaye gorá faiyé dé ibáre. Fúriyóre uçí giyé dé, yían Allah ibár ekkán tarikor uore hotá hoiddé. Bekkúne dua goró, añárar Arkanor zobin Allaye diyé asé, zetodinor maze añárar Arkanor zobinor maze tamam añárar Arkani báiyaindóre hé meir zobinor uore añárar théng bazai, hé Arkanor zobinor meiri añárar sínat bazai, añárar bukot loi Allaye diyé asé, añárar mottán goríbo buli añára acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.